Gue nyesel banget tukar ringgit sebanyak ini di Indonesia. Orang Indonesia yang bekerja di Malaysia sangat tidak suka apabila ringgit jatuh berbanding Indonesia rupiah. Menurut petikan dari CNN Indonesia, ekonomi Malaysia meroket kepada 5.8% yang merupakan pencapaian tertinggi sejak tahun 2022. Buktinya, kadar inflasi menurun dari 2.8% kepada 2% pada Mei 2023. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya, Iki. Gimana kabar-kabar, saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja. Dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya Rabbal Alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan menyajikan sebuah video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan nyaksikan berapa video kayak gitu ya, geng. Ya bukan cuma 1, 2, 3, temen berapa video kayak gitu. Orang Indonesia ini menyesal menukar ringgit ataupun mata uang ringgit di Indonesia, geng, setelah mau dibawa ke Malaysia. Waduh, kira-kira kenapa kok dia sampai menyesal seperti itu ya, geng ya? Padahal mungkin menurut Ikinya mungkin sekarang itu penukaran ringgit sedang naiknya kayak gitu. Mungkin rupiah sedang turunnya kayak gitu, geng ya. Namun bila ringgit turun, geng, warga Indonesia yang berada di Malaysia pasti sangat sedih, geng, karena mata pencarian mereka adalah uang ringgit, geng, kayak gitu. Kalau ringgit jatuh ya mereka juga akan sedih seperti itu, geng. Dan Ikinya akan juga mereaction sebuah video juga bahwasannya ekonomi Malaysia meroket, kata CNN Indonesia nih, geng. Wah. Kira-kira seperti apa sih videonya? Tentunya kalian penasaran kan videonya seperti apa? Jangan lupa tonton sampai akhir biar kalian paham. Oke, kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda silahkan komen di bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Sumpah gue nyesel banget tukar uang di Indonesia sebanyak ini. Gue selama 3 hari di Malaysia gak kepake sedikit pun. Bener semua di sini pakai cashless, tinggal pakai QRIS, tinggal tap udah. Gak perlu lagi pakai cash. Mereka di sini semua lebih prefer pakai cashless. Tinggal tap dan QRIS udah selesai. Gue selama 3 hari di Malaysia nggak ada tuh kepegang sedikit pun nggak ada. Terus gue nanya, buat apa gue keluarin uang, gue tukar uang di Indonesia dan sebanyak ini dan gak kepake sekarang? Buat apa, gue nanya? Gue nyesel banget tukar ringgit sebanyak ini di Indonesia. Nih, gue tuh habis tukar di sana kemarin sebanyak ini dan gak kepake sama sekali. Karena di sana apapun tuh cashless dan pakai QRIS. Kayak tahu gitu, lain kali gue nggak bakal tukar ringgit lagi sih. Mendingan gue pakai QRIS aja. Buat orang Indonesia yang jalan-jalan ke Malaysia atau ke daerah Alor, itu tenang aja, nggak usah nukerin uang ringgit, guys, dan nggak usah siapin uang cash yang banyak-banyak karena gue pakai QR-nya Indonesia udah bisa, guys. Gue pakai Octomobile dan semua toko-toko di sini atau kayak warung-warung street food itu udah provide QR. Jadi tenang aja, ini udah sangat membantu, guys, dan nggak perlu uang cash atau uang ringgit yang banyak. Orang Indonesia yang bekerja di Malaysia sangat tidak suka apabila ringgit jatuh berbanding Indonesia rupiah. Ini kerana mereka mendapat sedikit rupiah apabila mau menghantarnya ke kampung di Indonesia. Oh, mereka menyesal bukan karena tentang uang ringgit Malaysianya, geng. Namun mereka menyesalnya ternyata di Malaysia itu sekarang menggunakan QR kayak gitu, geng. Jadi mungkin antara aplikasi Indonesia bekerja sama lah kayak gitu, kayak Visa, kayak Mastercard, seperti itu mungkin ya, geng ya. Dan yang dikatakan oleh Pak Cik tadi itu benar sekali, geng.
orang Indonesia yang berada di Malaysia itu sangat sedih ataupun tidak senang kayak gitu ya, geng ya. Bila ringgit Malaysia itu turun kayak gitu ataupun jatuh. Dan bila ringgit Malaysia ataupun ekonomi Malaysia itu meroket kayak gitu, orang Indonesia yang berada ataupun yang bekerja di Malaysia itu sangat senang sekali, geng. Berbalik dengan orang yang tidak suka ataupun yang tidak pernah datang ke Malaysia ataupun tidak pernah mencari nafkah di Malaysia, geng. Mereka akan senang-senang saja kayak gitu, geng. Namun buat orang-orang Indonesia yang telah mencari sesuap nasi, mengeluarkan keringatnya di negara Malaysia, mereka akan susah ataupun tidak puas hati ataupun gelisah saat ringgit turun, geng. Dan mereka mendoakan selalu semoga ringgit tetap kokoh di puncaknya, geng. Kayak gitu deh, geng. Oke, geng, ikinya akan mereaction sebuah video lagi dari berita Indonesia, geng, yang mengatakan seperti ini, geng. Ekonomi Malaysia terus meroket, geng. Menurut CNN Indonesia, geng. Wah, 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 wah. Benar atau tidaknya? Jom kita simak bersama-sama seperti apa sih beritanya. Tentunya kalian sudah penasaran kan, geng? Let's go. Kebijaksanaan PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim mengurus ekonomi negara meraih perhatian penganalisis ekonomi dunia. Menurut petikan dari CNN Indonesia, ekonomi Malaysia meroket kepada 5.8% yang merupakan pencapaian tertinggi sejak tahun 2022. Buktinya, kadar inflasi menurun dari 2.8% kepada 2% pada Mei 2023, selain kadar pengangguran menurun dari 3.8% kepada 3.3%. Di samping itu, jumlah perdagangan juga meningkat kepada 8.4% menjadi 1.4 bilion dan indeks saham Malaysia meningkat sebanyak 1,633 mata. Nilai mata wang ringgit juga semakin kukuh berbanding dolar Amerika Syarikat, iaitu mencecah RM4.66 sedolar. Ini turut dibuktikan apabila kerajaan menyasarkan pengurangan pinjaman dari segi nisbah hutang kepada keluaran dalam negara kasar KDNK kepada 60% dalam tempoh 5 tahun daripada 64% pada masa ini, selaras dengan Akta Kewangan Awam dan Tanggungjawab Fiskal. Menurut Ketua Setiausaha Pemendaraan Datuk Johan Mahmud Merican, kerajaan telah mula mengurangkan pinjaman bersih tahunan secara beransur-ansur daripada kira-kira RM100 bilion bagi tahun 2021 dan tahun 2022 kepada RM93 bilion pada tahun 2023 dan menyasarkan penurunan kepada RM86 bilion pada tahun ini. Sasaran ini dicapai menerusi pengukuhan fiskal, mengurangkan defisit fiskal tahunan daripada 5.6% daripada KDNK pada tahun 2022 kepada 5% pada tahun 2023 dan 4.3% pada tahun 2024. Antara usaha yang dilaksanakan kerajaan untuk mengurangkan defisit tahunan adalah menyasarkan semula subsidi, menghapuskan amalan rundingan terus projek kerajaan dan berhemat dalam perbelanjaan, terutamanya perbelanjaan perjalanan ke luar negara. Tambahnya, penjimatan tahunan sebanyak RM4 bilion hasil pelaksanaan rasionalisasi subsidi diesel pada 10 Jun yang lalu akan mendorong ke arah pengurangan keperluan pinjaman tahunan kerajaan. PMX ketika menyampaikan ucap pertama merasmikan persidangan pencukaian kebangsaan 2024 berkata, rasionalisasi subsidi adalah komponen utama dalam usaha reformasi fiskal komprehensif kerajaan untuk mengurangkan pinjaman tahunan. Jelasnya lagi, untuk mencapai keperluan pinjaman tahunan yang lebih rendah, kerajaan akan terus memerangi korupsi, mengurangkan pembaziran dan berbelanja dengan berhemat serta meminjam hanya mengikut keperluan untuk tujuan pembangunan yang mendesak bagi memenuhi keperluan rakyat. Terang lagi bersuluhlah bahawa ini adalah pencapaian yang sangat membanggakan buat ekonomi negara. Pencapaian PMX turut diiktiraf dan dipuji majalah ekonomi terkemuka dunia Forbes, selain diiktiraf layak dijadikan contoh untuk negara lain dalam mengemudi pemulihan pasca pandemik. PMX juga dipuji JP Morgan, sebuah bank pelaburan terkemuka dunia, kerana berjaya menaikkan status ekonomi Malaysia daripada underweight kepada neutral. Ini sekaligus menunjukkan kerajaan madani pimpinan PMX sememangnya komited mengembalikan kegemilangan Malaysia di peringkat global selaku harimau Asia melalui agenda reformasi yang diperjuangkan beliau selama ini. Tidak bisa dipungkiri, geng, kalau ekonomi Malaysia memang semakin meroket. Gak usah ambil jauh tentang contohnya. Contohnya sekarang 2025 Malaysia akan mendeklarasikan sebagai negara maju.
Dan 2025 itu gaji basic di Malaysia sudah naik jadi 1.700 geng. Kayak gitu, yang 1.500 sekarang jadi naik jadi 1.700. Nah, dan banyak juga para pelabur-pelabur asing masuk ke negara Malaysia, geng. Ini yang diberitakan oleh CNN Indonesia, geng, kayak gitu. Ekonomi Malaysia semakin meroket, sedangkan kita kapan bisa mengejar negara Malaysia? Sepatutnya seperti itu jodohnya ya, geng, ya, biar makin ketar-ketir, geng, kayak gitu netizennya. Jadi kalau kalau ekonomi Malaysia meroket terus banyak peluang pekerjaan, tentu untungnya rakyat-rakyat Indonesia ataupun para pengangguran yang berada di Indonesia yang ingin bekerja ke luar negeri yang tanpa mengeluarkan modal kayak gitu ya, geng, ya. Itu sangat bersyukur sekali buat mereka kayak gitu, geng. Namun ya ada juga pihak-pihak yang tidak suka ataupun para oknum-oknum yang tidak suka bila Malaysia madani lah, Malaysia berjaya lah. Contohnya kayaknya nggak usah bilang di sini seperti ketua netizen ataupun ape-ape itu ya, geng, ya. Kalian sudah tahu sendiri pasti dia akan mencari ataupun menyelusuri para Google karena dia adalah mbahnya Google kayak gitu ya, geng, ya. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka. Apa-apa benda silahkan tulis di kolom komentar. Bila tersilap ikinya dari pertama bercakap sampai akhir percakapan, tulis tegur ikinya di kolom komentar. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi kita di mana? Di next video. Bye-bye.